Убаастабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо, күндү биир дойдулаахтарым, бүгүн бэс ыйын сүүрбэккис күнүгэр Ньурба оройуонугар балаһыанньаны билиһиннэрэр буоллахха, маннык даннайдар бааллар. Ол курдук күн бүгүнүгэр сүүрбэ положительнай анализ баар буолла уонна биир бу лабораториянан бигэргэтиллибэтэх анализ баар. Бу уһуккаҕа үс положительнай анализтаах вирусоносителлэр баар буоллулар. Онон уопсай ахсааммыт биһиэхэ 11 вирусоноситель уонна бу тоҕус положительнай анализтаах бу коронавирус инфекциятын ыалдьыбыт дьоннор уонна биир лабораториянан бигэргэммэтэх положительный анализ баар. Таманна өйдүөх тустаахпыт, кэнники бириэмэҕэ социальнай ситимнэргэ даҕаны, оннуттан дьон-сэргэ долгуйан ыйытар. Бу тоҕо Ньурба оройуона республика сводкатыгар уоҕуй диэн. Таманна ити быһааран биэриэхпитин наада. Итиннэ бу коронавирусный инфекцияны ыалдьыбыт положительный результаттаах эрэ дьонно киирэллэр. Онтон бу вирусоносителлэр диэн ыарыһах быһыытынан диннэ сводкаҕа киирбэттэр. Тэ манна эбэлэтиэхпит наада. Вирусоноситель диэн оттон бэйэтэ симптома суох, клиниката суох, ол аата бу ыалдьыбакка, температураламмакка сылдьар киһи. Ол гынан баран онто кини бу тарҕатыан сөп диэн инфекцияны. Ол иһин баллааны билигин биһиги 117 киһини бу контактаах уонна вирусоносителлээх дьоннорбутун барыларын самоизоляция ыыттыбыт. Билигин күүскэ контрол барыахтаах. Бу дьоннорго профилактическай бу эмтээһини врачтарбыт назначение биэриэхтээхтэр. Кинилэргэ барыларыгар бу больничнай лист бэриллиэхтээх, дьиэлэри ыһытыахтаахтар. Кинилэр дьиэлэригэр сыталларын хонтуруоллуур полиция органын үлэһиттэригэр үктэриллэр уонна миэстэтигэр нэһилиэк уонна куорат дьаһалтатыгар бу хонтуруолга тутан олоруохтара. Онон түгэнинэн туһанаммын бу дьоҥҥо сэргэҕэ туһайан этиэхпин наада. Эһиги бэйэҕит доруобуйатыгар уонна чугас дьоҥҥо доруобуйата кыһаллар буоллаххытына уонна оттон эһиги гражданскай эппиэтинэстээх позициялаах дьон буоларгыт быһыытынан самоизоляцияны тутуһаргытыгар уонна профилактическай бу эмтэниини эбэһээт барыахтааххыт. Республикаҕа бу сарсыарда утка суткаҕа 85 киһи положительный результаттаах бэрилиннэ. Оттон улахан 61 случай бу Дьокуускай куоракка уонна кэккэ бу оройуоннарга саҥа положительный результат баар буолла. Биһиги оттон бүгүҥҥэттэн эмиэ бу Айсен Сергеевич ааспыкка брифинг этэн эттэ. Бэс ыйын алтыс күнүгэр ограничительнай мералар тохтоһуллубатылар. Онон оттон билигин эмиэ кэлиини, барыыны бу Дьокуускай куорат диэки атын оройуоннарга биһиги туттунаргытыгар ыҥырабыт. Постарбыт бу Күндээдэттэн Таккааһыҥҥа уонна Түүкээн үрэххэ тураллар. Ол курдук эбэһээт биһиги ирдиибит бара буоллаххытына уведомлениянан уонна оттон указка Айсен Сергеевич Николаев укааһыгар сурулла сылдьар ханнык бу түбэлтэҕэ дьону бу ограничительная мера тохтоппот ол курдук оттон похоронаҕа суһал медицинскэй көмөҕө наадыйар дьоҥҥо онкологическай ыарыһахтарбытыгар уонна гемодиализка барар дьоннорго оттон итиннэ улахан хааччахтар суохтар. Ол гынан баран билигин оттон куттал баар. Дьон-сэргэ оттон Дьокуускай куорат диэкиттэн бу отпускаларыгар, каникулларыгар дьон-сэргэ тоҕуоруһан эрэр. Биһиги нэһилиэктэрбитигэр дьон-сэргэ эмиэ кэлиитэ элбэх. Онон оттон итини туһаайан этиэхпин баарабын. Бэйэбитин харыстанар уонна Ньурба оройуонугар бу ыарыы күүскэ тарҕамматын туһугар туох баар бу санитарнай эпидемиологическай ирдэбиллэри, маасканы кэтээһини, перчаткалаах сылдьааһыны, элбэх буолан мустан тэрээһиннэри ыытар ыытаргыт туттунуохтааххыт. Билигин даҕаны биһиги предпринимателлэрбит, урбаанньыттарбыт уонна тоһорох дьоннорбут бу миэрэлэр отой тутуспаттар. Киһи хомойуоҕун отой билигин даҕаны итэҕэйбэттэр бу ыарыы ханна эрэ ыраах баар сылдьар диэн. Оттон бу күн туругунан эттим. Сүүрбэ уже положительный анализтаахпыт. Онон бу ыарыы өссө тарҕамматын, нэһилиэктэрбитигэр барбатын туһугар туох баар миэрэлэри тутуһуохтаахпыт. Дьон-сэргэ билигин маасканы кэтэ үөрэниэхтээх. Бу күннээҕи олоҕор биир улахан суолталаах атрибут буоларынан уже билиниэхтээх. Бу уонна личнэй гигиенаны тутуһарбытын бары умнуһуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, оттон билигин даҕаны аан дойду үрдүгэр быарыны кыайбакка тураллар. Ол иһин биһи төһө кыайарбытынан бу санитарнай врачтарбыт, медиктарбыт этэр ирдэбиллэрин тутуһуохтаахпыт. Урбаанньыктарга туһаайан этэр буоллахха, билигин даҕаны социальнай дистанцированиены сорох торговай бу помещениеларга, объектарга, маҕаһыыннарга тутуспаттар. Билигин буолла Тася Сергеевич бу инициатива көтөҕөн республика уонна федеральнай нормативы правовой актарыгар кэккэ уларыйыылар киириэхтээхтэр. Ол курдук административнай бу эппиэккэ тардыллааһыны кинилэри хонтуруоллааһыҥҥа олохтоох былаас органнара бэриллиэх курдук сорох чаастара. Ол иһин оттон билигин биһиги күүскэ диннэ ылсыахпытын наада. Онон оттон мин туһаайан этэбин урбаанньыттарга, биирдилээн дьоҥҥо-сэргэҕэ билигин отой бу административнай эппиэккэ тардыллааһын миэрэлэрин аһа кытаатан эрэр. Онон оттон төһө кыайаргытынан туох баар ити миэрэлэргэ киирэн биэримэҥ. Маскаҕытын, перчаткаҕытын, социальнай дистанционнан сылдьыаххытын наада. Бу Инстаграм уонна социальнай ситимнэргэ көрөбүн. Наһаа элбэх кэнники бириэмэҕэ бу коллективтар, биирдилээн дьоннор, ыаллар, одноклассниктар тыаҕа таккааһыннара, дьиэҕэ олорон кэккэ бырааһынньыктары, тэрээһиннэри, төрөөбүт күннэри оҥороллоро бу таккар буолла. Онно көрдөхпүнэ отой социальное дистанцирование даҕаны маска да, перчатка да суоҕа көстөр. Итиннэ то хомойуох иһин эппиэттээх бу Ньурба улууһун халааччылара бааллар. Итиннэ оттон мин ыҥырабын, халайааччы оттон бэйэтэ тутуспат буолла дьонтон хайдах ирдииригэр ыарахаттар баар буолуохтарын сөп. Онон оттон мин отой күүскэ этэбин. Хас биирдии киһи бу доруобуйатыгар улахан охсууну ылыан баҕарбат буоллаҕына туох баар бу медиктэрбит этэр уонна санитарнай эпидемиологическай ирдэбиллэри тутустахпытына биһиги харыстаныахпытын сөп. Аны оттон билигин элбэх аҕам саастаах дьон ыйыталаһар дөссө хайдах бу ыарыттан профилактикаланабыт, бу ыарыттан биһиги харыстанабыт диэн. Манна билигин биһиги бу ааспыт нэдиэлэлэргэ район главнай враһын хорудаҕынан инфекционист, эпидемиолог бу биһиги медиктарбыт таххан Ютубунан таххан тураллар. Бу Ютубу билигин күүскэ социальнай WhatsApp группалар тарҕатыҥ диэн тыа сиригэр олорор дьон эмиэ оттон бу специалистар сүбэлэрин истэҥҥит хайдах гынан харыстанарбытын оччоҕуна мин санаабар дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буолуо диэн этэбит. Так, уонна оттон бүгүн бу дьаһал таххан эрэр, улуус баһылыгын дьаһала атырдьах ыйын бастакы күнүгэр дылы биһиги оҕолорбут сайыҥҥы сынньалаҥынан тохтоторго диэн бары көрүҥүн ханнык даҕаны школа уонна үөрэх кыһатын базаларыгар оҕолорбутун атырдьах ыйын бастакы күнүгэр дылы сайыҥҥы бу сынньалаҥы тэрийэттэн туттунуҥ диэн таххыахтаах. Тоҕо диэтэххэ билигин даҕаны эрдэ оҕолорбутун мунньан биир сиргэ кинилэргэ сынньатар билиҥҥи бириэмэ көҥүллээбэт. Ону оттон сөптөөхтүк өйдүүргүтүгэр ыҥырабын. Уонна оттон маска, защитнай средстволар, аптекаларбытыгар эм-том билигин билиҥҥи бириэмэ барыта баар. Биһиги медиктарбыт бу инфекционнай отделениеҕа ыалдьыбыт дьону кытта күннэри-түүннэри үлэлэһэ олороллор, мониториҥҥа олороллор. Санитарнай бу врачпыт уонна Европатранадзор үлэһиттэрэ Контактаах сирэйдэри булааһыҥҥа, кинилэри кытта үлэлэһэргэ, кинилэргэ уведомление биэрэргэ эмиэ оттон күнү-түүннэри аахсыбаккалар кининэн үлэлии олороллор. Онон оттон туох баар ылыллар дьаһаллары дьон-сэргэ сөптөөхтүк ылыныахтааххыт, табатык өйдүөхтээххит. Уонна оттон мин санаабар түргэнник быары биһигиттэн туора таххыан наада. Чоҕун оттон бу обычно олохпутугар киириэхпитин сөп. Өйдүүбүн, наһаа уһуннук бу хаччахтан миэрэлэр бардылар. Барыта бэйэбиттэн тутулуктаах. Ол иһин буоллаҕына күндү биир дойдулаахтарым бэйэҕитин харыстаныҥ, чугас дьоҥҥутун харыстааҥ, туох баар санитарнай-эпидемиологическай бу ирдэбиллэри тутуһуҥ, масканы сөптөөхтүк туһаныҥ, перчатканы сөптөөхтүк туһаныҥ диэн эһигини барытын ыҥырабын.